изӕр хорз! Уемӕ Крылья ТВ ӕмӕ уын абон 2021 азы фыццӕгӕм рауагъды радзурдзыстӕм, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны фыццӕгӕмӕй ӕстӕм январьмӕ баулӕфыдис 600 туристы. Уый 2021 азимӕ абаргӕйӕ у 33% фылдӕр. Туризмы комитеты куыд фехъусын кӕнын кодтой, афтӕмӕй фаронимӕ абаргӕйӕ туристты сӕ ног азы каникултӕ Цӕгат Ирыстоны арвитын фӕндыдис дыууӕ хатты фылдӕр. Нӕ республикӕйы уӕлдӕфон тыгъдады нал уыдзӕнис беспилотниктӕй пайда кӕнын. Ахӕм указ бафыста регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уыцы мадзал нӕ хауы паддзахадон ӕмӕ регионалон органтӕм. Паддзахадон хъахъхъӕнынады заказ чи ххӕст кӕны, стӕй артаг ӕмӕ энергетикон комплексы организацитӕм. Беспилотниктӕ нал уадзынц нӕ республикӕйы кӕй архайы бындурон цӕттӕдзинады фӕтк. Уыцы фӕтк регионты фылдӕр хай октябры сӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы президент. Ацы къуыримӕ ӕртӕ хатты Дзӕуджыхъӕуы фатерты ӕрцыдис зынгсирвӕзтытӕ. Фыццаг хатт ӕрцыдис къуырисӕры Къостайы проспекты бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Эвакуаци кӕнын бахъуыд 95 адӕймаджы, хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Дӕсӕм январы та зынгсирвӕзт рауадис Гугкайы-фырты номыл уынджы дӕсӕм хӕдзары фатертӕй иуы. Иу адӕймаг дзы бахъыгдард, сылгоймаг раирвӕзти буарсыгъдытимӕ. Уымӕй уӕлдай ма абон, октябры фӕндзай азы номыл фӕзы цы хӕдзар и, уым фатерты иуы уыдис газы срӕмыгъд. Стӕй дзы рауад зынгсирвӕзт. Иннӕ фатертӕм цӕрджытӕй ничи бахъыгдард. Ног азы фӕстӕ улӕфӕн бонты Чермены хъӕуы ӕрцыдис мӕнӕ ахӕм цау. Мӕхъӕлон чындзӕхсӕвы кортеджы архайджытӕ асӕррӕтт кодтой уадзӕн пункты уылты, систой хӕцӕнгарз, райдыдтой хсын, уымӕй уӕлдай ма фехӕлдтой фӕндаггон змӕлды уагӕвӕрд. Видеойыл ма бахауд пъӕлицӕйы машинӕ дӕр, фӕлӕ сӕм уыдон уӕзданӕй кастысты. 11 боны фӕстӕ пъӕлицӕ ӕрцахста дыууын дыууӕаздзыд Дачный поселоччы цӕрӕджы. Сарӕзтой йыл ӕхсӕнадон ӕгъдау ӕвирхъау митӕй халыны фӕдыл уголовон хъуыддаг. Ныр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъӕлдзӕг нал у. Куы йӕ ӕрцахстой, уӕд зӕрдӕтӕ бавӕрдта, тынг худинаг ӕм кӕй ӕркаст ӕмӕ афтӕтӕ кӕй нал кӕндзӕнис. Ног азы фӕстӕ ма ӕвирхъау хабар ӕрцыдис Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Иу хӕдзар ссардтой дыууӕ нӕлгоймаджы марды, кардӕй цӕфтимӕ. Нӕлгоймӕгтӕй иу, стай фарастаздзыд иннӕмӕн, ууыл та цыдис 46, уыди йӕ мадылӕг. Гӕнӕн ис, ӕмӕ 46-аздзыд нӕлгоймаг амардта йӕ мадылӕджы, уый фӕстӕ та йӕхи. Дӕсӕм январы Дзӕуджыхъӕуы кӕцыдӕр районты цӕрджытӕ электрон аварийы тыххӕй цалдӕр сахатмӕ баззадысты ӕнӕ рухс ӕмӕ хъармӕй. Коммуналон бӕллӕхты кой кӕнгӕй ма радзурдзыстӕм Алагиры цӕрджыты тыххӕй дӕр. Уыдон та салд хӕтӕлты тыххӕй ногӕй баззадысты ӕнӕ донӕй. Ӕмӕ знон цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, энергетикӕ ӕмӕ артаджы министр Тамайты Майран республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн сдоклад кодта, зӕгъгӕ, дам, ӕппӕт Алагир дӕр фӕзындис дон. Фӕлӕ нын нӕ подписчиктӕ куыд хъусын кӕнын кӕнынц, афтӕмӕй хабар бынтон афтӕ нӕу. Бирӕ уынгты дон ӕппындӕр нӕй. Куыд рабӕрӕг и, афтӕмӕй нӕ коммуналон системӕ уазӕлттӕм цӕмӕдӕр цӕттӕ нӕ уыди. 2002 ныртыккӕгӕм азы фыццаг кварталы Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуаты квадратон метры аргъ фӕфылдӕр уыдзӕнис 16 процентыл. Уӕрӕсейы арӕзтады министрад куыд сфидар кодта, афтӕмӕй квадратон метры ӕхсӕйнаг аргъ уыдзӕнис 52 000 сомы бӕрц. Кӕд ӕмӕ 2002 азы райдиан уыдис 45 000. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард цыппар хӕстоны. Боцоты Хетӕг, уымӕй уӕлдай ма иу тохы фӕмард сты Алани батальоны ӕртӕ хӕстоны: Туаты Эльбрус, Цӕхилты Мурат ӕмӕ Джыккайты Георги. Хуссар Ирыстонӕй та фӕмарди дыууын иуаздзыд Остъаты Тамерлан. Абон бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 155 адӕймаджы, Хуссарӕй та 18. Уӕрӕсейы Социалон фонды цӕгатирыстойнаг хайады разамонӕгӕй нысангонд ӕрцыдис Таболты Сергей. Раздӕр уыд бӕстӕйы пенсионон фонды республикӕйы хайады сӕргъы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2002 ныртӕккӕгӕм азы фыццӕгӕм январӕй кусын райдыдта Уӕрӕсейы Социалон фонд. Иугонд дзы ӕрцыдысты пенсион ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады фондтӕ. Раздӕры паддзахадон автоинспекторӕн шофырӕй гӕртам райсыны тыххӕй стӕрхон кодтой фондз азы дзырдӕн ӕмгъуыдӕй. Уымӕй уӕлдай ма йын фондз азы нал уыдзӕнис органты кусын. Регионалон ӕдасдзинады службӕ куыд фехъусын кӕнын кодтой, афтӕмӕй инспектор шофырӕй райста 70 000 сомы, цӕмӕй йӕ суӕгъд кӕна расыгыл басгӕрстӕй. Нӕлгоймаг ахст ӕрцыдис гӕртам исгӕйӕ. Ноджы ма иу ӕвирхъау хабар ӕрцыдис ацы къуыри. Республикӕйы клиникон рынчындоны амардис нудӕсаздзыд сывӕрджын чызг. Дысон ын иумӕ скодтой кесарево сечение ӕмӕ дӕндаджы абсцесс айсыныл фӕдыл операци. Фӕлӕ чызг нӕ аирвӕзт. Дохтыртӕн бантысти сывӕллоны аирвӕзын кӕнын. Куыд базыдтам, афтӕмӕй раздӕр чызг стоматологмӕ айста йӕ дӕндаг. Уый йын рафыста антибиотиктӕ, фӕлӕ дам сӕ зӕгъгӕ чызг нӕ нызта, ӕмӕ йын уый фӕдыл райдыдта абсцесс. Афтӕмӕй ӕрбацыдис рынчындонмӕ, фӕлӕ дам ын баххуыс кӕнын нал уыдис. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!